bantui saran hitabok nga hajak tak mesin tilangnai mesin tilangoi sarnai aga as phalnai mesin kalaisa si nerona phalnai petrol bai chole o mangka dongkol petrol bai cholnai ga 2 liter rok dama or jaga o tapranai naidi o petrol bai chole o dongkol o petrol tak dai nai nokrani rok ui adi ban tongo endigi tak tui sarui yago tui mau saisung namo saisung tui thangma o hake roknanai tongo oro hini hake roknanai tongo hake hake tui thangma o ui ang tola tilangnai ang kisa khwlai rere bwsuk keji rok 20 keji rok 25 keji rok baina 20-25 keji lama hayang pakki borok biaphor kisa sarokjak biaphor paito botoro paiti phai test khainai ja 30 minute rok khai hingke horok bailhang ke ba khana khasnai hi t-shirt telong ha bini amarok khokjak tongo motor rok Nailah mantai phirni hata kusunga ui adi gini stoi phirnga taka sokpaijak or jaga o berai roha or sarnai amo mi sarmani kisa bike tongo yang tui khemo paito tui rana ha tak mo bike or tui ni je phaimani paina fitting ma khainai ui yang tui to tui thangnai star janai ro amo tak bike paima khainai oro matha panai bano ang thepa bai phunusnai ake thepa bai thainbo tak petrol dasnai star khaini mangai jaga tak petrol dajana hingke rongnai omo ma khuloknai haike oge petrol dajana ro petrol okhnani ro petrol danai petrol danai tabo petrol bwsuk to bang thalia ending botol o tongo ang 500 aro tajak hingke tabor ma danai tamo taris marogornai maronai petrol no roma danai naka speed ke phaibo biaphor test khaini mani chaloknai mani bwsuk tongkha nailaigera na tabo cholla ha teksa dakhe to dama o teksa dakhe dama ko or nangpai rok ha yang tak chaloknai teksa tha tongoi phunuknai ke ing sok tongo petrol rok bo dabaili ha bini amo muthujak ha muthui rok rwna muthui rok amo yang maronai sujai makhani amo raja tongo sarkhe roi mannai hingke sok tongo amoni sok ma sunai haike soi marnai jero omo dai marnai star mani pore hingke omo sojanai tongo hingke omo on ma khainai or tongo on khaijanai off on marnai or ma sunai jabo
Oro tui jata ya pokok tokha. Oro tui jata nangnai. Oro tui jata ya. Baiklah, saya dapat setor kapai untuk speed nya tuh. Kapai. Ya itu gini payu aja. Mana? Mà các phải bên đi. Có ta có từ cái sao đào tầng có ta có ăn ta ra liền cái đó. Cái nào phải cho mà cái cái useful apa jokal dia terus baca oleh jar. Dulu tar para dapat jawab jaga apa. Agak harum mau.